Wayah ini lah, buhannya lah. Memadahkan. Makin hari itu makin bangalih, gitu nah. Jadi, aku tu mamau mirik-mirikan. Napa lah, barang nang ditukar tu makin hari makin balarang, gitu nah. Ujar habar tu, apa ngarannya tu? Kana pajak ja. Kana pajak tu nah. Kaya itu. Kana pajak nang di, kana pajak tu pang dah. Mana halus kan nang ganal dah. Jadi ibarat kahujungannya tu bilang babaya lagi. Ditambah pulang nang biasanya si Pa Haji, siapa nang di subarang dah. Haji nang bajualan. Haji Udin. Hah? Haji Udin. Haji Udin kalo yang sidin tu kan nang bangunan. Jual Udin nang bajual amas tu nah. Oh, yang jual amas. Kadada kana apa tu jurang kana hambayu tu nya, aku jakatnya tu. Nah, napa kah ini tak? Nah, itu. Sabar apa mana? Ngarannya zaman semakin berkembang nih. Kaya ini pang keadaannya. Artinya bajualan sadikit, hujungannya sadikit jua. Bajualan banyak, banyak jua hujungannya. Nah, masalah urang bajakat, nah itu kan karena sampai nisabnya berarti banyak jua berarti hujungannya. Begitu pula kita nih ada jua makin babanyak jualan, dilirik urang jua pajak. Nah, kaya itu. Berarti diitih urang banar lah. Iya. Madai aku tu leh, wayah ini tu bajualan baalih-alih sudah. Iya, iya. Baalih-alih bukan dah. Mulai bajualan bahari leh panyarikinan. Kemudian bajual mitase, baalih-alih pang sudah tuh. Ya. Tapi pina kadada ma anu jua, katuju urang. Wah, ini bajual semangka lah, pian. Bajual semangka, nah, nah, ini dipakai nih, nah. Nah, jadi kadada. Pina samut pina banyak nah. Nah, jadi kaya itu pang. Nah, makanya aku bingung jua. Nang pajak itu napa garang? Makanya ujar ada aku nonton di TV, di TV swasta tu nah. Ujar mantri, bibinian pang urangnya tak. Aku kada ingat lagi ngarannya tu nah. Padahal di ujung ilat tah, ngaran sidin tah. Di ujung ilat tah. Ujar sidin, jakat itu kurang labih, pajak tu kurang labih jakat lagi sidin. Ada apa ngarannya tu jurang? Hah? Ada hak ampun urangnya. Nah, kaya itu pang ujar sidin tadi. Nah, menurut pendapat adika tu, ngan pajak tu kaya apa pang garang, kata nah. Oh, iya, iya, iya. Oke, oke, oke. Jadi kaya ini pang mana itu. Nang ngarannya pajak itu tuh punya ibarat ringkasnya tuh, gitu. Nah, ringkasnya. Nang ringkasnya aja gitu ya lah. Ya. Nah, itu kan pungutan gitu. Oh, pungutan. Jadi biasanya pungutan itu dilakukan oleh negara atau dilakukan oleh pemerintah gitu. Ini kepada, baik kepada orang gitu. Orang tuh kita-kita nih, nah, kita-kita nih jua nah. Walaupun bisa jua dibebankan ke barang gitu kan. Nah, jadi barang ini pian nukar nah misalnya. Iya. Mun kena pajak, jar pian belarang tadi. Belarang. Nah, jadinya harganya tuh gitu. Iya, iya, iya. Nah, tadi dipajak, situ ada pajaknya di situ gitu loh itu. Bisa jua misalnya, ada jua misalnya pajak tuh kita bisi rumah misalnya itu. Kena pajak jua rumah lah. Kena itu. Wah. Nah, pajak bumi dan bangunan ya. Oh, iya, oh, iya, iya, iya. Ada jua pajaknya itu. Ada pajaknya jua. Jadi amun barang tuh misalnya barang ada ngarannya pajak pertambahan nilai gitu. Ada pajak penjualan namanya itu. Jadi banyak memang macamnya itu. Oh, banyak lah. Serabanya kena aja pian tadi tuh. Nah, jadi kaya itu pang gitu pamana itu. Nah, modelnya pajak tuh kaya itu gitu nah kisahnya tuh itu. Ya. Jadi kenapa wahini banyak banar leh pajak tuh? Ya, karena apa gitu. Jadi ada nih sebujurnya catatannya berapa waktu lalu Ulun tuh, Paman ai, itu ada terbaca itu laporan, itu tulisan dari BPS itu. BPS. Ya, dan Pusat Statistik ya. Oh, itu. Ya, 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 ya. Kepanjangannya gimana, Ya, Pak? Jadi di tahun 2024 itu kemarin berarti itu. Ya. Nah, jadi kita nih, negeri kita nih, nah, di Indonesia nih, nah, itu penerimaan negaranya itu, amun pian kan penerimaan dari pedagang, ya lah. Iya. Ujar pian tadi dari zakat haji ya gitu. Nah, itu. Ya. Nih, amun ini nih penerimaan negaranya itu kan itu 82,4% mun kada salah ingat lah itu. 82,4% itu berasal dari pajak gitu. Masya Allah. Banyak jua lah. Wah, banyak banar itu. 82,4 itu berarti sisanya 18, 9, apa, 17,6. 17,6. Ya lagi nang lainnya. Nang lain. Wah. Itu nang lain-lainnya. Nih. Nah, artinya kalaunya sebanyak itu, 82,4 tadi, nah itu. Ini, maka ya berarti kan yang memang diputiki pajaknya ini memang dasar banyak gitu lah, itu. Apa-apa diputiki pajaknya itu. Nah, karena memang sumber pendapatannya itu ujar tulisan tadi nang ulun baca tadi. Ya, ya, ya. Itu, ya itu pang dah sumber utamanya itu. Sumber utama negara kita nih. Sumber utamanya itu. Oh, itu. Sumber utama pendapatannya nih, nah itu. Oh, iya, iya, iya. Kan ada pendapatan kan, ada pembelanjaan ya, kayak pian jua nih gitu. Kada kawa pang pian belanja semangka mun kada ada pendapatannya itu. Iya, bujur, bujur. Nah, itu. Cuman kebanyakan misalnya pendapatan pian itu kada dari jualan pian gitu. Tapi dari zakat urang tadi ke pian, pian tukarakan barang gitu. Iya. Kayaknya 80%. Barian urang. Barian urang. Barian urang. Amun urang kada bari, pian minta aja. Nah. Ya, dipaksa leh. Ya, itu. Nah, jadi kebanyakan itunya di situ tuh. Maka ya akhirnya itulah yang akhirnya harus kreatif jadinya mencari sumber-sumber pajak itu. Nah, itu. Oh, iya. Nah, itu makanya akhirnya jadi banyak gitu. Iya, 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 iya. Kan, akhirnya jadi banyak itu macamnya itu. Iya, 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 iya. Nah, itu pang nang maulah banyak karena memang sumber utamanya di situ. Sumber utamanya nih gitu. Iya. Itu lain jaka sumber sampingan aja, sumber sampingan aja Banyak nang lain betul. Banyak nang lain gitu. Iya, betul, betul, ini betul. Sumber utamanya di situ itu. Itu yang akhirnya maulah banyak kita ya itu. Bujur jua. Itu Paman ai itu. Nah, itu kisah nang di tadi ulun baca tadi pang gitu. Iya, iya. Kisahnya tuh itu. Nah, model kayak itu itu. Oke. Apalagi Paman, apa? Kenapa nih anu istilahnya apanya pang hubungannya pajak benaik lawan harga nih belarang tuh apanya pang? Oh. Nah, sabujurnya ngintu pang nah handak kutakunkan tadi lah. Iya, iya, iya. Nah, iya, itu maksudnya handak kutakunkan tadi. Cuma aku kada ingat tadi nah, tabalum ingat nah, apa jadi. Berapa pulang jar berjual lah itu. Munnya harganya sudah naik jua itu. Iya, bujur, bujur, bujur. Nah, itu sebujurnya salah satu faktor itu. Iya. Salah satu faktor dari penetapan harga lo itu. Nah, jadi amunnya kita berjualan ya Paman, Iya. pian nih berjualan gitu. Pasti pian hitung, ini harganya misalnya modal pian bertukar ini misalnya 3.000 sebuting gitu. Habis itu duit transportnya misalnya 500 rupiah gitu. Itu habis itu upah bejaga, pian maupah urang misalnya. Itu 500 rupiah gitu. Habis itu macam-macam warung pian, listriknya, banyunya 500 rupiah misalnya, itu biaya-biayanya. Akhirnya berapa pian handak menjual nih supaya beujung gitu. Nah, 5.000 aja itu. Berarti Tipis itu. Beujung 500 rupiah gitu. Tipis banar pang. Misalnya nih, habis itu. Harusnya kan 5.000 tadi beujung 500 pian. Iya. Sekalinya ada pajak nih. Nah. Ini nang sederhana aja penjelasannya lah, Iya, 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 iya. supaya kita nyaman nih pahamnya. Sekalinya barang nih kena pajak pulang itu. Nah, barang nang pian tukar itu, itu kena pajak misalnya. Misalnya 500 rupiah jua pajaknya nih misalnya. Iya. Berarti pas 5.000 dah. Amun pian menjual 5.000 jua, Habis ujungan. Nah, kayak semalam pian lek-lekan. Iya, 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 lek-lekan. Habis di umur untuk berjualan. Iya, kerja bakti aja orang. Iya. Ya. Makanya supaya dapat ujungannya, mau kada mau pian kan harus maandak harga 5.500 kah itu sebungkus, Iya, atau 6.000 kah itu, itu. Iya, betul. Nah, itulah nang maulah kami nang menukari pian nih, kenapa belarang gitu lah itu. Iya, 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 iya. Nih, itu kan salah satu faktornya itu lah ya. Faktor lain banyak pang lagi jua itu lah. Cuma ya ngarannya apa itu harus kita bebankan kepada barang nang kita produksi atau misalnya ulun memproduksi ini lah gitu. Nah, kita bebankan ke barang nang diproduksi, mau kada mau ini ulun anggap biaya itu lah itu. Iya, iya, iya. Ulun jadiakan biaya di situ untuk nambahi itu lah itu. Mun kada ulun tambahi, kada ulun naikakan harganya, ulun nang rugi maulah. Iya, bujur. Sama pian jua, mun kada pian, anu, kada pian naikakan harganya, pian nang lek-lekan tadi itu. Iya. Nah, itulah salah satunya. Ini munnya nang sederhana tuh kayak itu kisahnya, gitu. Nih. Nah, mun sudah naik ya apa gitu? Ya, kalau sudah bilang handak seberataan, apa tadi, aspek tadi itu kena pajak seberataan, seberataan tadi itu nah. Kita nukar barang bahan baku kena pajak gitu kan, segala macamnya kena itu. Ya mau kada mau kan. Nah, pian sebagai pengusaha yang mengolah ini, itu mau kada mau pian menyesuaikan harga gitu. Kada menaikakan pang, menyesuaikan juga. Menyesuaikan. Menyesuaikan. Penyesuaian harga aja pian kan gitu. Iya, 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 betul, Ya, padahal penaikan jua gitu lah itu. Faktanya kan naik jua tuh kan gitu. Nah, itu repotnya mana jadinya itu lah gitu. Kada nyaman gitu lah bujurnya gitu. Nih. Nah, jadi kayak itu pang gitu. Makan kopi apa mana? Nah, ada dulu lah, ada dulu lah. Ada, ada, bah. Kata taringat lagi gak? Aku kasih mau pandir nah. Itu pang. Cuman aku tuh tabulik pang pandir tadi lah. Ada kalau nang kan nang pandir nang mantri ini binian dah. Kan ujar sidin pajak lawan jakat tuh sama aja. Nah, kayak apa kisahnya tak? Ini samanya aja lah karena ada hak orang di situ kayak itulah. Nah, kayak itu pang ujar sidin. Ya. Ya, itu. Ayo, aku sambil makan baju lah. Oh, ya. Nih, sini, sini. Sambil aja kan kisahan. Ini sidin nih bener betagih bener sudah nah ya. Bujur mana ya. Nah, jadi mana amun disambat sama tuh sebujurnya kada mau sama pang gitu. Ai, kada sama kisahnya lah. Oke. Karena kan amun zakat itu, amun dalam syariat itu kan zakat itu ibadah kan itu. Iya. Nah, nang ngarannya tuh disambat ibadah maliyah atau ibadah terhadap harta itu lah itu. Nah, ibadahnya terhadap harta dibebankan kepada siapa nih itu lah itu. Zakat ini bebannya nih kepada siapa? Kepada orang-orang yang disebut kaya kan gitu lah itu. Itu zakat lah. Nah, zakat kan gitu. Jadi zakat ini orangnya kayak sugih gitu lah. Sugih. Sugih. Karena orang sugih itu ada ukurannya gitu lah itu. Siapanya bisi harta. Nah, siapa inya bisi harta itu. Nah, habis itu orang sugih tadi itu hartanya tuh harta apa nang dizakati gitu. Nah, tuh ada juga ketentuannya, kada seberataan harta dizakati, kada kacang dizakati itu semua. Misalnya nih Semangka, nah. Semangka dizakati ada kan. Oh, kada juga, nah. Jadi Ada, ya. ada jenis-jenisnya itu lah itu. Ya, jenisnya itu apa aja? Misalnya ada zakat harta itu. Ya. Zakat harta itu amun pian misalnya pamanai bersimpanan misalnya emas itu. Emas, sapikul lah. Baik, Paman. Tutup warung. Tutup warung, Paman. Habis itu atau pian bersimpanan perak gitu. Atau pian bersimpanan duit gitu. Nah, nih. Nah, kalau pian bisi tiga ini itu, maka kena ada nang ngarannya nisab tadi itu nah. Nisab. Nah, nisab di orang kita tuh itu. Nah, ada nisabnya. Nisabnya itu inilah yang menjadi ukuran yang paling sedikit sekian dia kena zakat gitu. Ada ukurannya juga lah. Misalnya gitu, pian menyimpan emas mana? Nah, emas itu Nisab zakat itu 20 dinar gitu. 20 dinar. Nah, ya. Nah, jadi mun ukuran zaman Nabi itu 1 dinar itu 4 gram seperempat gitu lah. Oh, 4 gram seperempat lah. 4 gram seperempat emasnya tuh. Nah, ukurannya tuh itu. Nah, lalu kali 20 kan. Nah, tadi kan sedinar. Nah. 20 dinar. Kali 20, 4 seperempat tadi berarti 85 gram gitu. Iya, iya. Jadi mun pian besimpanan emas 85 gram, maka pian itu sudah sampai nisabnya gitu lah. Oh, sampai sudah lah. Sampai nisabnya itu. Iya. Nih, ya kalau itu. Cuman ada pulang sebuting lagi, sudah sampai haulnya jua. Haul tuh sudah pian simpan setahunan gitu. Oh, sampuk. Nah, sampuk setahun. Sampuk setahun. Tahun ini, tahun apa kan? Tahun Hijriah gitu. Tahun Hijriah. Nah, gitu. Nah, nang Muharram gitu. Muharram nang Safar kita. Safar, Iya, gitu kan. Iya. Nah, itu lain nang Januari, Februari itu. Oh, lain itu lah. Nah, itu haulnya itu. Sama aja kalau misalnya pian bersimpanan perak misalnya. Iya. Perak itu nisabnya tadi 200 dirham gitu. Iya. Nah, itu. Amun 200 dirham itu ya amun apa 595 gram emas gitu nah. Perak gitu. Iya. Gitu. Nah, kayak itu jua duit kena menyesuaikan lawan ini. Nah, itu. Iya. Jadi amun pian bisi simpanan itu, nah, kemudian tersimpan selama setahun, satu haul gitu lah. Sampai setahun. Nah, pian wajib zakat gitu. Tiap tahun kah, seumur hidup sekali aja kah? Ya, setiap sampai nisabnya gitu, setiap sampai haulnya gitu lah itu. Oh, berarti mun tahun ini apa, baemas pian 85 gram, aku sampai nisabnya mau zakat, tahun kina mun masih ada, kada tajual tuh, kaluarkan pulang lah. Ya. Nah, jadi pamannya itu, jadi kok ini kalau kayak ini kan kelihatan tuh bedanya lo dua pajak tadi lo gitu. Iya. Iya, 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 iya. Nah, amun pajak tadi kan munnya zakat misalnya ya, pajak tadi kan jenis hartanya itu kan apa macam-macam lo gitu. Iya, iya. Mobil kena pajak gitu. Tanah kena pajak gitu. Mahidupi sepeda motor. Hidup sepeda motor ada pajak. Ada pajak jua pang wahini. Tinggal tetawa aja pamannya lagi nang belum berpajak. Lawan kantut lah. Gitu. Nih. Habis itu mana zakat tadi kan ujar ulun kan hartanya tertentu kan gitu. Iya, hartanya. Nah, tadi zakat harta itu. Iya. Hartanya tertentu gitu kan itu. Atau jenis benda yang kita miliki itu tertentu itu yang kena zakat nih itu. Ada jua ngarannya zakat perdagangan ini itu. Ada jua ngarannya zakat hewan ternak gitu. Oh, iya. Ada jua zakat pertanian gitu. Nah, zakat hewan ternak ini jua hewannya tertentu jua kena itu. Oh. Itu. Kada berataan lah. Kada berataan kena nang disambatakan aja. Tanaman kayak itu jua itu. Nah, zakat pertanian itu. Nah, itu nang disambatakan jua itu. Artinya kada seberataan kena. Kada pukul rata berarti ya? Jadi amun zakat tadi itu berarti apa jenisnya tertentu itu. Jenisnya tertentu. Ya, dan ditarik dari orang yang memiliki itu gitu. Iya. Amun misalnya ulun kada bisi emas 85 gram tadi atau 20 dinar tadi itu, maka ya ulun kada wajib mengeluarkan zakat gitu. Amun pian bisi misalnya pian wajib mengeluarkan zakat kalau haulnya udah sampai gitu. Tapi misalnya pian bisi sepikul ja pian, sepikul tadi emas nyata sudah lewat nisabnya kan. Sampai dulu lah. Impas deh. Misalnya belum setahun pian simpan itu. Iya. Iya. Ya berarti kada wajib jua pian berzakat itu masih. Iya, iya. Nah, gitu. Jadi nih habis itu pulang ke mana? Yang menerimanya tuh nah, yang menerima zakat nih nah, orangnya juga tertentu jua pulang gitu. Oh, nih, ada jua leh orangnya. Tertentu. Nah, mun di ayat tuh disambat innamas shadaqatu gitu ya. Jadi sesungguhnya zakat itu deh, itu untuk siapa? Lil fuqara'i. Ya, jadi lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha gitu. Wal mu'allafatu qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi gitu. Wabnis sabil gitu. Ya, wa fi sabilillahi wabnis sabil. Jadi apa tadi tuh? Sedekah atau zakat tadi itu diambil di mana? Lil fuqara gitu. Nah, bagi orang-orang miskin gitu. Miskin. Orang-orang miskin. Nah, orang fakir gitu loh gitu. Iya. Wal masakin gitu. Bagi orang miskin gitu. Iya. Walau ada paman gitu. Wal amilina alaiha gitu. Jadi para amil gitu, amil zakat. Amil zakat. Wal muallafati qulubuhum gitu, dan para mualaf yang dibujuk hatinya itu. Oh, nang hanyar masuk Islam. Hanyar masuk Islam. Berarti empat dah sudah lah itu. Nah, wa fir riqab gitu. Wa fir riqab itu berarti memerdekakan budak gitu lah itu. Ini habis itu wal gharimina gitu, dan orang-orang yang terutang gitu ya. Masuk, Paman. Wa fi sabilillah. Nah, kemudian juga untuk jihad fisabilillah dan wabnis sabil gitu ya. Dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan gitu itu. Nah, ini disambat dalam ayat itu faridatan minallah. Ini sebagai sebuah kewajiban dari Allah gitu. Jadi lapan mana orang yang menerima tuh itu. Menerima zakat tadi. Menerima zakat. Zakat ini kada digunakan ke nang lain. Kada kawa maulah jembatan kawa lah. Lawan jembatan gitu. Kada kawa cagar maulah kereta api Kereta api. cepat. Oh, cepat. Nah, itu. Kan kawa ai kena, kawa kan mulai Gaji pegawai. Mulai apa kita nih ka Banjar kena nyaman bekereta api itu nah. Kada kawa diambil dari zakat. Kada kawa jua maulah ibu kota lah. Ini karena tadi itu harta nang diambilnya tertentu itu loh. Iya. Yang menerima. Ya, dari orang yang memiliki harta tertentu tadi, kemudian dikeluarakannya itu. Nah, itu juga kepada orang tertentu juga itulah itu. Khusus lah. Iya, orang-orang khusus gitu. Jadi kada kawa sembarangan. Iya, iya, iya. Kada kawa sembarangan melakukan ini gitu, gitu. Iya. Nah, maka dari itu misalnya apa ya, amunnya disambat sama bilang rasa banyak banar pang kada samanya gitu. Iya, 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 iya. Rasa banyak banar kada samanya. Iya, iya. Misalnya kada samanya tadi kan jenis harta tertentu itulah itu. Dan itu sedikit banget orangnya itu. Nah, gitu. Jadi kayak itu nah itu anuannya. Iya, iya. Jadi sebenarnya banyak pang lagi beda-beda nang lainnya itu itu. Iya, iya, iya. Cuma ya kurang lebih itulah dulu itu nah. Kalau pian handak tutup sudah itu. Belum nggak masih? Belum lagi. Berarti leh kada sama antara pajak mun mendengar kisah sidin tadi nih. Iya, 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 iya. Ujar sidin kada sama antara pajak lawan zakat. Iya. Kada sama. Kada sama. Gitu. Oke. Jadi emang amunnya kada sama berarti kada kawa disamakan. Gitu. Kada kawa disamakan. Nah, gitu ya lah. Gitu. Iya, iya, iya. Ngarannya kan kada sama gitu. Kada sama, tidak serupa. Inggih. Nah, dah, gitu. Ya. Sadang kah, Paman, kita? Ayo, ayo dah. Ulun udah ngantukan jua sudah. Nah, iya, sudah. Ya, ya, ya. Apanya sih, Paman? Wah.